Karbi Anglong Singhason constituency arlo Langchitung Bonglong Ingti arong amekar keso aher kangtangrak ajok EM Amarsing Tisso aphan lapen Karbi Anglong CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri pon. Phuloni pen kanghon ne kelong official audio alunjir pini release pon-etlo. Niphai nerkep arni kanghon ne kelong pu alunjir Arongso Production along lun akimi ke-release pon a-channel lake Arongso Production along release ponlo. Lunsepo Dhruba Bey lapen Karbi Anglong along nongnam kachethang klong lunsepi lake Akangsai Enghipi, music kepidun Probin Rongphar, producer Gita Beypi, lunjir tokbang, lyrics S Tun Dhruba Bey, lapen komatne jongsi cheparjamji aning hang dolo pute humri ik tame 7635876339 along humri iknon. Lapen subscribe, comment, share, like bang pipon pupusi ning chethelo. Nihang Karbi Anglong Singhason constituency arlo Langchitung Bonglong Ingti arong amekar keso aher kangtangrak ajok EM Amarsing Tisso aphan lapen Karbi Anglong CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri pon. Achor amen ke Borsing Tisso lapen kesodet abangpi amen ke Plalin Ingtipi, Singhason arong ke Langchitung Bonglong Ingti arong lo. Lasi non kesung katora kethe thektik ahut ke kerapdunji aphansi ning chethedamlo pusi choningri pon. Dongkamukam pen nangkelo birta Sanjeev Ingti, News Desk Report, Pei News. Nangchiningri alamthe lahelo, dawai ta online pen ta long kelong. Sitame, adhe ke angtan si nam nangkok ti adawai ta ador ta sopikpik. Pen dawai list ta la non neli othenlo. Isa ador sopikpik amatsi nelitum dawai ta nam-i muve, ayan dam muve si. Neli ahin pen nanglitum aphan nangchiningrilo. Si jo, nelitum aphun ke heno ta heno rem amatsi, asi ta ajivet, lasi nanglitum arju pame pen le nang, arju pame pensi nanglitum, arju pame pensi nanglitum matha iknon, lasi nelitum ahok nanglitum aphan nangchiningrilo. Kardom, nemen Rajen Tisso. Neli pinu B Borua, neli pinu B Borua Cancer Hospital alongsi nonsi chelangbom. Alangtum non kedo kesung thektiklo, lasi non apor, non room bhara, room bhara lapen kechok kejun avarsai ta katora thektiklo, lasi nelitum ning kachethenei Singhason EM mate Amarsing sir, Amarsing sir aphan ta kerap, nangkerapdunji aphansi nangchiningrilo. Lapen Team Karbi Anglong Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta nangkerapdunji aphansi nangchiningrilo. Athema nelitum inglong asor ke non apor ke nelitum kedo kesung thektiklo, athe kedam kevang. Nelitum hem kachedam Guwahati pen ho Singhason Langchitung an kedamji pulote 23000 room gari bhara, gari bhara riya pondet tike nelitum hem chelele, lasi nanglitum mate sir ning keme pen nangrapdun vek tha sir, lasi nelitum non apor ke kesung thektiklo, lasi ajat avai abidi pen sitame nelitum ke avedetlo, non ke chainong chelong hidi longle anta avedetlo, lasi sir nangrapdun vek tha. Aphrangsi neli ahin pen nanglitum ale the atum aphan nangchiningri alamthe ke je lapu henlo. Nelitum jo, keso bemar, neli chor bemar longlok amatsi nelitum non cancer keso, cancer keso longlok amatsi nelitum dak Guwahati B Borua Hospital alongsi nelitum keso chelangbom. Lasi operation ke operation long-etlo sitame non ke hospital pen abang ke nang release plot amatsi nelitum room bhara room si do nangkoklo. Lasi non ke room abhara chipi muve, chipi muve, kevangji aphan ta. Kevangji aphan ta ave, lasi nelitum, nanglitum aleng the atum aphan CM, EM pen danglok do-an aleng akethe muchot, akethe atum aphan nangchiningri. Phone number nanglang, phone number nanglang. Nangchiningri, pu henlo. Si nelitum non dak hospital pen room kedo nanglok ta non chiklo jon bak do nanglang, lasi nelitum kecho ke-un aphan ta ave, lapen te room bhara aphan ta chipi imu ave, lasi nelitum, neli nanglitum aphan nangchiningri, nangrapji mene pu si neli nanglitum aphan nangchiningri iklo. Lasi neli rong ke, nelitum kedo ke Singhason constituency arlo si do, lapen te rong amen ke nelitum ke, neli rong amen ke Langchitung Bonglong Ingti arong si, Inglong Langchitung Bonglong Ingti arong si nelitum ke kedo. Lasi neli ahin pen nanglitum aphan nangchiningri iklo, song. Dawai select lok lo. Dawai ta nam lo, dawai nam lo. Lasi nelitum jo dawai ta kenam, dawai ta nam imu ave, dawai ta nam imu ave, ajan mu ave, lasi neli ahin pen nanglitum aphan nangchiningri alamthe lahelo, dawai ta online pen ta long kelong sitame, adhe ke angtan si nam nangkok ti adawai ta ador ta sopikpik. Pen dawai a-list ta la non neli ot henlo. Isi ador sopikpik amatsi nelitum dawai ta nam imu ave, ajan dam ave si. Neli ahin pen nanglitum aphan nangchiningri iklo. Choma chok.